นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทโธรัตนัตตยัสสะขะญมปะกะนาสมนมัสการกราบถวายบังคม ទិសដៅចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះរតនត្រ័យទាំង3មានព្រះពុទ្ធរតនៈបឋមរតនៈប្រសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដូចយ៉ាងក្រៃលែងទាំងសុំគណៈនៅក្នុងឱកាសថ្ងៃនេះខ្ញុំបកណាអាត្មាបានឱកាសពេលវេលាសម្ដែងពធជាធម្មទានចែកជូនញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នា នៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យការប្រាក់មហាសាមគ្គីនឹងដោយមាននៅសេចក្តីរំភើបញាតិញោមក្នុងការជ្រះថ្លារបស់ចិត្តជាកុសលរបស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងដោយដើរមកបដាចូលមកបដាឡើងលើក្រែមកនឹងគិតក្នុងចិត្តថា បើសិនជាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនឹងឯងមិនមានចិត្តជាកុសលទេវាមិនអាចមកអង្គុយបាក់ផ្លិតខ្វល់ខ្វាយមុខលោកបានចឹងទេពេលទល់តែមានចិត្តនឹងឯងជាកុសលមែនទេញាតិញោមនឹងទល់តែមានចិត្តល្អនឹងជាកុសលនៅក្នុងបុណ្យកុសលនឹងឯងហើយជាបុគ្គលអ្នកស្រឡាញ់បុណ្យទៀតនឹងបើអត់ស្រឡាញ់បុណ្យទេមកអត់បានទេ ញាតិញោមមានញាតិញោមណាស្អប់បន់នេះមើលទៅអត់ទេសិតតែអ្នកស្រឡាញ់បន់ណាស់មែនទេនឹងខ្ញុំចង់ទៅមើលមុខខ្ញុំមកខ្ញុំអញ្ចឹងសិតតែអ្នកស្រឡាញ់បន់តើញាតិញោមហ្នឹងមានគេសួរអាត្មាថាតើយើងស្គាល់មុខអ្នកបន់ហ្នឹងស្គាល់ល្មិចហើយញោមមានសរសេរថាខ្ញុំកណាចូលចិត្តបន់នៅលើមុខអត់មុខហ្នឹង អត់មានសរសេរទេក៏ប៉ុន្តែយើងសម្គាល់បានតាមរូបរាងកាយរបស់ញាតិញោមហ្នឹងព្រោះរូបទាំងឡាយហ្នឹងវាកើតមកព្រោះអាស្រ័យកម្មជាបច្ច័យហៅថាកម្មជារូបរូបកើតអំពីកម្មហើយរូបទាំងឡាយកើតមកដោយសារកម្មហ្នឹងបើវាជាអកុសលកម្មក៏វាមិនកើតមកបានជាមនុស្សដែរវាទាល់តែមានកុសលកម្មហ្នឹងជាបច្ច័យជាឧប ជាគ្រឿងឧបត្ថម្ភគ្រប់គ្រងទើបកើតមកជាមនុស្សបានមែនទេញាតិញោមអញ្ចឹងរូបរាងកាយរបស់យើងហ្នឹងកើតឡើងដោយសារកុសលកម្មហើយយើងមើលអញ្ចឹងស្គាល់តែមុខអ្នកបន់ឬក៏មុខអ្នកមិនមែនបន់ហ្នឹងមើលតាមតែមុខហ្នឹងដឹងណានឹងអ្នកណាអង្គុយមុខលោកជូជូមិនមែនបន់ទេមែនទេនឹងអង្គុយស្រាប់ធម៌មុខស្អុយស្អីក៏មិនមែនបន់ដែរហើយបន់តែម៉េចញាតិញោមបើមុខស្អុយហ្នឹង ແລະនឹងទោះបីជាអង្គុយនៅនឹងមុខលោកទេហ្នឹងក៏ដោយនឹងថាមកអង្គុយស្រាប់ធัวក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាក្នុងគណៈចិត្តហ្នឹងទទួលមនុស្សជាមួយអាចកេះវិឈឺមិនឈប់បន់ទេពេលហ្នឹងញោមគណៈចិត្តហ្នឹងគណៈចិត្តបន់ឬក៏គណៈចិត្តបាទជាបាបទេណាអង្គុយតែពេលអង្គុយស្រាប់ធัวមែនក៏ប៉ុន្តែគណៈចិត្តហ្នឹងស្រាប់ទៅអង្គុយខឹងអាចជាមួយចកេះហ្នឹងអីឯងអង្គុយ លេខបៀមិនឈឺសោះវៃមកអង្គុយស្ដាប់ធម៌បងឈឺនោះឈឺខឹងអាចជាមួយចកេះហ្នឹងមែនណាញោមហើយខឹងជាមួយចកេះហ្នឹងមិនអាចតែខឹងហើយពាក្យតែខឹងនេះញាតិញោមមិនមែនតលខឹងជាមួយអ្នកណាទេខឹងខ្លួនឯងហ្នឹងក៏ជាអកុសលដែរមិនមែនបន់ទេណាដោយខឹងមាត់ខ្លួនឯងហ្នឹងឯណាមហូបមិនសូវច្រើនហ្នឹង ឃ្លានអើយឃ្លានតែមួយឆ្ងាញ់អើយឆ្ងាញ់តែប្រហុកជាលក់ជាមួយនឹងអាណែអាស្វាយខ្ចីហ្នឹងក៏ឆ្ងាញ់ដែរតែឡពេលកូនគេមកពីកំពង់សំដាក់បកងដាក់បកាហ្នឹងថាលេបបញ្ចូលសោះខឹងអាបត់លូនឯងហ្នឹងហើយស្មានតែបន់ពេលហ្នឹងហ៎មែនទេញោមញោមហើយចុះតម្រាំអីដល់ខឹងអ្នកដតីណោះខឹងអ្នកដតីហ្នឹងបាបគ្រប់ពេលទាំងអស់ចឹងបានថាមើលមុខញាតិញោមហ្នឹងសិតតែមុខអ្នកបន់ នឹងឃើញព្រះសង្ឃឃើញអីនឹងចេះញញឹមមែនញញឹមក្នុងចិត្តចិត្តអ្មេចទេគិតថាព្រះសង្ឃមកហ្នឹងគឺនាំពធัวមកជាការជំរះសណ្ដានចិត្តរបស់ញាតិញោមសំដែងទៅដើម្បីប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសេចក្តីលឿនណាយក្នុងទុកទាំងពួងក្នុងអត្តភាពនេះឲ្យជាដើមចឹងទៅក៏ជ្រះថ្លាក្នុងបុណ្យ
Hãy tham gia xâm đánh đọc pram này tí. Mình dù thế nhận nhau bàn thà tàu prao nâng đời xa tài bèl dương nâng ọt trao nê. Lâu nâng bàn pram này tí ấy. Nâng chẳng nhận nhau tham gia mình chạy pram thà chẳng xoay mục nạc bọt nâng mục chẳng ấy. Nhâm khơi bà xong khơi ấy chẳng khơi bà bút khơi bà thua khơi bà xong ấy chẳng nhâm sẽ bài chất á. Anh nâng chìa mục nạc bọt hay nhận nhau mày. Nhật nhóm trâu school cho tha cả na để dân trích ô, cả na để dân sợ bài chất cho mùi nâng bôn cổ sao, nâng bôn cổ sao nâng ạ tàu na chào nhật nhau mê. Nâng hay prang prang chìa diêm vừa rưỡi rưỡi tư. Rùa cổ sao là căm đại chìa ạ tây tạ căm. Nâng đại dân sẵn xăm chìa cửa rũ căm cái đây, chìa là hũ căm cái đây. Chìa cả đặt tạ căm cái đây, chìa chân là căm cái đây. Nâng viên sẵn xăm mau ban cát mau chìa mần đúc. Vì sắt tay chìa cổ sao đằng á. Nâng xong bọn đăng tam để dạ cao ôi tiên tên tay chân tư. Nâng đào bê thằng ngày sau trâu đã xa nâng có để xa tiên chân tư. Nâng đào bê nam môi mên bê bởi liêm bằng côi sạp thua nâng có. Nam khí niên côi sạp thua tiên chân tư. Nọ đào bê đại dương bê nam môi dương biên bê bởi liêm côi chùm ràn. Sở mà thi ấy chân tư ọp rộng chặt chân tư có thơ vơ. Sở mà thi ọp rộng chặt tiết chân tư. Sất tới chị bọn tặng ơ. Nâng chẳng hãy bà nà thì dân sẵn xăm rươi rươi chẳng với chị à chân là càm nhật nhầm. Hãy bê đi dân bàn là ô, bê đi dân bàn sốc, bê đi dân bàn sọc máy. Vì đòi xa bọn ta. Hãy bỏ ọt bọn tế vì miền ấy chùa dự nhật nhầm bàn. Cả màu chìa mà nốt. Miền rục, miền riêng cai, miền sốc cọp hiếp là ô. Cả đòi xa bọn mền ấy nhật nhầm. Nâng à dụ dương dư, nâng sốc cọp hiếp là ô, sốc cọp bạp giang. Biên sẽ gây sốc nông át tập hiệp chìa mà nước cả đôi xa bọn. Cả từ chìa tê và ná cả đôi xa bọn. Cả từ chìa prúm cả đôi xa bọn. Hai ban xâm rạch cun là thua trác đăng phở đệ nập biến cả đôi xa bọn đài. Chẳng bọn đi miên cun là xâm bát miên. Sẽ gây vì xe chả ra ná nhật nhôm chẳng ban chìa dương prăng thơ đăng. Nâng, ở dương xa đai phê và lia xa đai rút riêng cai nhật nhôm. Xa đai rút riêng cai rồi bao dương. Đôi thơm à thơ lọc tên trên là dây tha. Phân nê chẳng cư rồi bỏ dưỡng. Phân nê chẳng cư rồi bỏ dưỡng. Ban mau đời xa ấy nhìn nhau mình đang ọt. Ban mau đời xa cụ son là căm á. Nâng ban mau đời xa bọn á. Hay mọt mùi bỏ dưỡng nâng có ban mau đời xa bọn á. Hay đầy chương rụt riêng cái sở rộp tâu nâng. Nâu khăn nông rụt riêng cái rồi bỏ dưỡng thằng mô là dụ rồi bỏ dưỡng thằng mô. Chỉ vứt rồi bỏ dưỡng thằng mô nâng ban mau đời xa bọn. Sắp ta là phê dân. Mình miên sạch tệ, mình miên sma ở đây. À sài sạch đây vùng vên. À sài ác của sao là chất mộc. Chị đẹp chết ếch mía. Khá nông chất mà chị đẹp chết ếch ai chăm tất. Tôi chưa vùng vên. Chỉ mùi nâng rút riêng cài. Cát mau ăn ta sát nâng. Ngọt chết vừa bọn này chăm tất. Cát mau. Đãi sqol bịa thạc kro. Chăm tất vì sqol bịa thạc kro. Mình đã khơi từ rừng lâu xong đây tê thạc cro dương cro bón ngọt bán ấy đang cro mấy bạn đã khá cát bóng đại sqa cro phong năng mẹ nế nhận nhầm miên đã khá năng cát nó ở đại sqa cro ấy à thơm à lực rương con nẹm bênh mà nẹ mẹn con nhận nhầm mấy con nẹm xê nhỉ con nẹm bênh mà nẹ năng quát ở đại sqa bịa thạc cro nhận nhầm sạp tờ là bê cru quát tầm râu ai sờ xê xong nê mùi. Môi xâm nế, người dây ổng phí chỉ vứt nẹ cỏ. Hãy khi nếm đại sổ nẹ cỏ. Nếm đang sơ xê thả mạch. Sơ xê thả mạch chỉ chạp đam sơ xê máu. Khi nhóm cao khăn ông trò cô nẹ cỏ. Mày khi nhóm co chỉ nẹ cỏ. Nẹ bầm ra mày khi nhóm co chỉ nẹ cỏ. Âu khi nhóm co nẹ cỏ. Nẹ bạc lan ở Âu rồi bọc khi nhóm co nẹ cỏ. Nẹ bạc viê tê ở Âu khi nhóm co nẹ cỏ. Sở rộp sạc đây từng ốc tiệc nhóm cứ cỏ. Cỏ chẳng ạ. Hay cỏ mẹ nọt nhận nhớ không? Nhớ không? Anh nó ngọt cô hông. Bịa thật cỏ. Hay tôi là bê hút. Sài sạc đây mình bàn ốc bông. Sắc xa và thua chỉ mùi. Bà đẹp xa mà xa mốt ấy chẳng tông. Đã xa có thua bọn ấy chẳng tớ. Tôi chỉ mình bàn. Trong và giặt khăn ông ca bẩm bình bọn cổ xa lây chân tơ an tạ cát nó miên. Nâng bọn ấy mà chùi ấy anh miên đời xa pa đời xa mạ nâng. Cất chắc nha nhật nhông. Tạm bất pa mạ cọt miên nâng. Vì lo hai đời xa mạ đời xa pa. Bọn tay bởi dương ọt bọn xa màn đồ bàn cát mùi mai nè miên. Nói nhông.
lấy tất cả chúng tôi tham gia xí bà học xí bà lưu mùi khả năng sử dụng nào mà bắt đây mẹ nế hãy đôi chạy tham gia chẳng khá bái mà ông nẹ miền ông bênh bệnh màn màu cà tất cả nô xa rai nào bênh thế giống với áp bón chẳng hãy bàn chỉ thà côn côn năng về khá lạc năng gọt khăn chúng tôi ở bốc chúng tôi mà đai cà báo mà ông khó khăn gọt vì ông kết đặc luôn anh sọt bón ông kết đi mẹ nế nàng ông kết đặc luôn anh sọt bón này ở đó là bê khá lạc tốt khăn xong lôi mai tinh mà tôm bán khăn mùi mai ấy chẳng tư xong lôi mai đào lê nhìn bán khăn cho mùi mai mai bạp ta cro mai ấy mình miên lưu bị ấy cro tại bị cro năng tích kiểm thôn bị năng á à và thôn luôn bị năng mạch ngô mình được cao cho mùi nạ miền tử nó nhộm miền Việt Nam cái bác program hào đi bọn ca bọn cửu nó nâng nâng rương anh mà cao luôn ấy nhờ và tôm mai chẳng dừng trâu đăng thơ tha rương khăn ông lộp này vì ọt miền ọt hai thế nhật nhộm cúp giang tầng á dương ca mau chỉ môi mai nè có cả đời ở sài hết cứ dương mình lọt vừa bon vì một màu mẹ nể nàng dương ca mau chuyện đi chư chán đời ở sài hết vì một máu dương thọ biệt biên sát sầm lạp sát đây chẳng tử dương thọ ao tham năm sự câu chia tiền đây chẳng tử nàng dương ca mau chuyện đi trâu kỳ biệt biên trâu kỳ vay trâu kê sầm lạp vì một máu dương thọ ta thua chẳng đài năng hay bật thang cả chuyện này mà mấy bạn mọt khi nhóm việc trăng đôi kế ta mò bị mòn mắt lọc việc mòn đạ lô cái chân tử nó nhóm nó khăn lô cái ăn mà ăn chân tao việc mòn chân tử hay ta là phê việc men việc mòn ở thầm ai nà việc mòn nhận nhau mà nọt nè nà nè việc nè năng hay nhận nhau chẳng bàn trẻ thầm ai trẻ đặt nhận nhau mới về cái là năng khăn ai khăn kê khăn ai việc mòn ai mà mệt nhận nhau hay thật đôi việc mòn kê chứ ngà mòn môn ai sao một cất bà tha chẳng đăng nhật nhầm chẳng đăng thả bê khăn kê hay việc mọt năng việc mọt bình à lâu rất là việc mọt một cái chọn mới việc mọt bình à kế tầm mà nế ai chẳng bàn chìa à quay tầng á năng việc sất tầm biên phụ sất tầm biên hết nhật nhầm cực giang tầng á xong bây tầm nhật nhầm bê đi năng sát sát năng cơ đòi miên hết vì môn đẹp xa sơ phụ bốt đấy nà năng đôi thơ ma ấy đi năng dùm lên át bố đôi bọn đông chẳng đi ấy năng mau vì át phụ phụ bốn vì mong máu đây nè tại tham gia riêng sừng hà chiên lốp lốp ban là dùng lê nhé và dùng bờ riêng chanh là tham gia đa chứ nói nhau và cho máu mẹ cái đa là tham gia và dùng lê chanh lốp đa được cái này mẹ này nhớ không anh nắng máu bị hai tay là tham gia co sang tôi riêng xa chân tử nói nhau ấy bàn tay không ba dùng lê nhớ mới bàn dùng lê môi tia đây mình đang lò mấy tên nó nhớ không anh đang sát tầm miền phu chuyện nhôm hay nẹt cao máu máu u u nhây chân tư chết môn là mày nhôm nẹt máu máu quá cao máu máu u chết môn khăn tra hơn và cay khăn nhôm và cay ngô kịch trót năng và cay à anh đang pê đây bà mong lắm nhôm ô ba mà để ti tiết an làm mô tình đi nàng đập bầm buôn đào để ti thì đập bầm buôn cơ ba nhôm ná mong pi đập bầm buôn để ti chân mà chập anh đang anh nhôm đó sở rộp tầng ơ nâng cư thạ bom tầng lái vì chỉ mất vì chỉ sầm lánh như là bao nhiệt nhôm bà dương vợ bấm dương cao chết đi là ó chết cao cả là ó thiệt này hay bà xin chỉ dương ban sẽ cái đây sọc bên ít cả đời xa cậu xa là cam chỉ hài ạ nà mô tình đi hay sao mà để tì nâng chun bom nhiệt nhôm ná ngày môn cả vì ngày tì đập bi đập ngày tì đập rằm nắng đặc nằm bớt bò đi sát đằng hai bộ bớt tờ rộp thơ mò cao chùm đuôn hà sắp bà ăn hay nâng ạ thạ cả thà chùm đuôn pram chọc hay tây dự tiên xê tiết tộc hai rọt tà nạ kỳ rìm đô lì kỳ rì sân tranh bà bà hìa xìm riêp nơi bàn bà kênh tộc đạ tam vọt nâng chùm đuôn đập bì vọt hay bà cháy đạ tam vọt nền nền nâng sở rộp tàu nâng bàn sai sập buồn liền riêl hay tây dự tiên xê tiết đã bà kênh và sang tam vọt nâng xông nhật nhôm chỉ đạt thật lạc bọn tặng ọc đi chứ mùi nâng nhật nhôm bọt bò để sát tặng 5 sập buồn lan tàu chứ mùi thơm à ngày bọn ạ nà mô tình